Niimɛi kɛ naamɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Atsɛɔ mi Naa Afi Opronyɛ the second, Teiko Tsuru Manyɛ. Miiha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ, wɔnine eshɛ nɔ. Wala ee wala, wala ni wɔbiɔ. Ni Yehowa diɛŋtsɛ ajɔɔ wɔ kɛ wala. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ nɔ hu lɛ, ekomefeemɔ kɛtsɔ afi nɛɛ mli lɛ, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔbaa ekome, ni wɔfea ekome, because ekomefeemɔ, no mli ni hewalɛ yɔɔ. Ni wɔkɛtsɔ afi nɛɛ nɔ, nyɛmi ale nyɛmi, ni nyɛ ale ebi, ni bi ale nyɛ, tsɛ hu ale ebi, ni bi hu ale etsɛ, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔ fɛɛ wɔle hela ni ebato wɔ nɛɛ, ni ji COVID-19 nɛɛ, wɔbaakpa fai ni wɔ fɛɛ wɔye mla ni akɛŋmɛ shi kɛha nɛkɛ COVID nɛɛ, kɛha ni wɔ afi lɛ ni wɔbaaye lɛ eye omanye. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ.